Wie sent foaken soo programmed, nich? Programmieet von kjlien opp, daut wie motten dit aula rajcht doonen. Daut es mol een Exempel. En de School sent soo grulich soo väl Räajlen, nich? Dee kaust du lang nich mea aula aun Denkj hoolen. Jo. Un näakjste Dinkj waut du weetst, hast aul een Vebräakjen, onen daut du äwa jedocht hast. Jo. Un bie mie, es werkjlich needich. Mie wundat daut bloos foaken, waut wudd ekj doonen, wan ekj met, woo ekj nu denkjen doo, wan ekj mol kunn trigj no School gonen, woo ekj dan wudd met aules met soo haundlen, nich? Daut es, ekj jleew foaken, met dän Experience waut ekj von am nu aul jekjräajen hab, ekj wudd foaken Dinja gaunz aundasch aunkjikjen, daut es, foaken wudd ieescht waut veleicht gonen to bie, ooda ekj wudd veleicht doa wua ekj komen must. Hey. I mean, ekj hieed somewhere latst eena, dee säd, daut de School, daut wia bloos een System toom eenem jehuarsom moaken. Daut de Menschen sellen vestonen, orders to obeying. Nich? Wiels wie motten bie School emma Haunt opphäwen, fa ons wie kjennen washroom gonen. Jo. Sellen nuscht sajen. Buta de Teacher, dee wees no ons, nu kaust du vetalen. Daut es aules es soo, daut sent de Räajlen, dee motst du nofoljen. Jo. Dan fang wie aun soo to denkjen. Dan komen wie ut de School rut. Okay, de Government, dee deit uk met je soo. Ah jo, fang wie de. Sent wie aul jewant, jo, wie motten Menschen emma met je soo jehorchen, wie kjennen nich too wiet buta dän Strakj gonen. Jo. Met dise Schub. Exactly. Jo, foaken wan ekj wudd schaufen, wan aul de Räajlen nich en de School haud. Daut es veleicht bloos, ekj weet nich, woo eena daut wudd doonen, nich, oba veleicht bloos een poa Ground Rules. Oba wan eena wudd mol aules doa basing opp, I don't know, waut, hia es daut Dinkj. De Schoolen, dee haben bloos een System. Un wan du doa nich fein aun best, dan best du doa nich fein aun. Jo. Daut, veleicht hast du daut Exempel mol jehieet, daut es endoont aus du, well, dee woaren die judging, dan wudd ekj kaust dän Boom klautren, endoont aus du de Opa best ooda een Fesch, nich? Wan du de Fesch best, well, obviously kaust du nich een Boom klautren, soo, daut meent soo väl aus, you must suck, nich? Ooda en Plautdietsch, du best nuscht to brucken. Jo. Un oba werkjlich es daut nich soo, wiels ekj weet bloos von mie selfst, ekj haud nich soo feine Grades en de School. Un oba lota kaust seenen, ah, dit, un jant jeit mie scheen. Un fangst aun to woaren, ah, ekj sie actually fein aun dit, nich? Dit jeit mie scheen, ekj kaun et fein doonen. Un dan stemt et nich, ah, ekj sie to nuscht to brucken. Ekj sie to waut to brucken, oba veleicht nich daut, waut de School mie lieren well. Jo, I mean, ekj denkj krakjt soo, daut de School es fa eene Sort Persoon jemoakt. Un dee, wäa daut fein vesteit, waut de School fa oppjesat es, dee es somehow more, dee es bäta aus de aundre. Dee haft feine Grades, dee vesteit, dee kaun bie sikj Dinja oppfoten, daut de Liera daut rutbrinjt haft. Jo. Oba werkjlich, jo, dee es bloos, dee es fa daut jemoakt. Jo. Un, I mean, ekj hab, I mean, ekj saj daut, hab jeseenen von mie selfst, oba even daut nu, daut ekj hab, daut es Primus, nich? Wan wie bie de School waut emma, ekj jleew uk nich emma 100 Prozent doabie, oba wan wie tus sent, dan han, du han daut eene gaunze Ackerie, daut de Saten Korn, de Wässren, daut waut emma, nich? De Buaren Dinja, daut de Buaren äa ieejnet Jereetschoft un Jo. waut emma doa fält, nich? Wiels du hast de Interesse doabie. Jo. Bie de School, doa es daut bloos nich. Un jo, daut es dee Sach. I mean, daut krakjt soon Deel Dinja bie de School. Dit interessieet mie bloos nich. Schlajchte Grades, dan wia daut dus, oh jo, nu sie ekj nich, mau ekj sie nich nutzboa, dus ekj sie schlajcht en waut ekj doo. Een Dinkj wudd ekj sajen, wan ieescht mie wudd froagen, well, woo wudd ekj daut aunstalen? Ekj weet nich. Ekj weet daut nich. Ekj wudd mol proowen, nich? Veschiedne Dinja, oba ekj denkj, foaken es dit, wan een Mensch läsen kaun, basic räakjnen kaun, un, well, jo, dee Essentials kaun, toom sikj kommunizieren met aundre Menschen. Un wan eena väl dolla wudd veleicht opp achten, woo es et met Teamwork, woo es et met Leiden, woo es et met communicating met aundre Menschen, nich? Sikj unjahoolen. Jo. Eene Idee äwabrinjen, to aundre Menschen horchen. Un woo schaufen Nummasch, woo schauft een Business. Waut sent de Options veleicht? Ooda waut sie ekj fein aun? Un dan, woo kaun ekj doa oppbuen, nich? Jo, un even soo aus du sajchst, es, du weetst nich, oba wan wie bloos mol trigjgonen, ver daut School System fabs oppkjeem, woo deed daut dan? Ekj weet selfst nich de volle Jeschicht, oba et es, wan du wist een Descha sennen, dan fangst du, woascht du een Apprentice von eenen aundren Descha. Right? Wan du wist een Bricklayer, dan woascht du een Apprentice fa een Bricklayer. Un soo met aule Dinja, waut du wust lieren. Daut, ver daut Schoolsystem fäaps wia, dan wieren doa aul Wäaj toom lieren. Du jinjst en de School fa een Mentor. Soo to eena, waut daut aul fa lang jedonen haud. Soo daut aul fa lang jedonen haud. Jo. Doa wia nich een Schoolleida, waut de Proow 20 Kjinja aule auntolieren. Met een veschiednen Kopp. Jo. Jo. Un ekj weet nich, aus daut de Leesunk es, oba ekj somehow, daut wudd meist mea Senn moaken. Wan ekj met je, wan ekj kaun seenen, waut ekj goot aun sie, un ekj schauf, goot schauf somewhere, waut de Sind deit. Ekj jleew, ekj lia mea dän Wajch aus. Ekj wudd uk jleewen. Ekj meen, ekj well School nich dol rannen, nich, oba jo, waut ekj experience hab von de Tiet, wua ekj enne School wia un de Tiet, wua ekj buta School wia, ekj kaun bloos sajen, ekj hab väl Buße jelieet buta School wäajen. Een Dinkj, waut ekj saj jlikj, es hands-on experience. Soo, wan du kaust met diene Henj daut doonen, du kaust nich bloos de Theory, soo daut läsen, oba du kaust uk gonen un du deist daut. Un du deist daut probably de ieeschte fief Mol moakst du Fäla. Oba du lieescht doabie un dan weetst du näakjstet Mol, ah, dit mott ekj nich doonen. Jo. Un daut es, wua du actually wieda kjemst, lat sikj mie soo. Jo. Wäajen soo foaken, wan du mol kjikjen deist, en aule onse Systems, wie bloos mol sajen, de Government. De Government weet foaken nich, woo Jelt schaufen deit. Un du weetst, aus et foaken soo enjestalt aus et es en ons Launt. Waut passieet, aus Donald Trump nenkjeem en de USA? Jo, de Economy, dee jinkj soo bosich nopp, wäajen hee wist, woo Jelt schaufen deed, un hee stald et doa aun. Un mie lat foaken soo, wan wie bloos doa äwaläsen doonen, un, ah, dit haft dis Guy mol jeschräwen, un daut utwendich lieren, nich? Oba ekj kaun nich de Experience met daut werkjlich doonen, waut schauft, waut schauft nich. Jo. Ieescht woat daut nich daut selwje. Oh, I agree. Un ekj meen, ekj well uk doamet enstemmen, daut du hast leider noch, du hast uk Meister Aneta jehaut, Tim, fa de ieeschte Klauss. Ah, Klauss 1, jo. Jo. Un ekj wudd sajen, daut, ekj jleew, daut es eejentlich daut gaunz mieeschte Schult, wiels daut haft mie jelieet läsen. Un wiels ekj vestunt to läsen, ekj jleew, daut haft mie noch daut gaunz wietste jebrocht. Wiels, wan du läsen kaust, kaust du aule Informationen opp de Welt aunnämen. Aules, waut die fält. Jo. Wan du daut nich kaust, dan best du sea. Oba even dan kaust du noch eena wiet komen. Oh jo. Oba daut es bie mie, ekj wudd sajen, bie mie best du sea väl wieet jewast. Oh jo, for sure. Daut es wuarom ekj jleew, wan wie de Basics kjennen läsen un Un räakjnen. Eefach räakjnen, jo. Jo. Un buta daut sent veleicht een Bua, ooda ekj weet nich, waut see doa fa Räakjnings brucken fa Formulas. Oba mie es daut soo, wan ekj nich buen doo, aul de Formulas, waut ekj utwendich jelieet hab, ekj haud aule vejäten. Ekj kaun bloos noch Plus un Minus, Mol un Deel. Jo. Wäajen daut es, waut mie fälen deit. Jo. Un daut es nu, ekj hab een Deel, ekj sie en Buen nenjegonen. Un du must uk wada räakjnen lieren. Oba ekj must meist wada von freschen lieren, nich? Soo, ekj kunn just de Basics, es Talen un Multiplying, de Dinja. Jo. Oba daut de Formulas, daut met dree Akjen uträakjnen, dan must ekj wada von freschen lieren. Ekj haud daut bie de School jelieet, oba nu waut mie daut werkjlich fälen deed, ekj must daut almost fresch lieren. Jo. Ekj haud daut gaunz vejäten. Un soo sent de mieeschte Dinja, waut ekj nu weet, to miene Oabeit doonen, jo, daut hab ekj no däm jelieet, von waut ekj dan enne School wia. Man, ekj hab lang jegrubbelt, soo wie kjennen opp mie aunstalen. Uk wan ekj kjikj aun mien Future, un, well, obviously, ekj plon noch mol Kjinja to haben, eene Famielje to haben, un woo wudd ekj daut School schekjen, ooda woo, jo, woo wudd ekj dee aunlieren? Wan ekj wudd jlikj, wan miene Kjinja Learasch wieren, ooda wan dee vestunden, well, jo, to leiden, wan dee well väl Learasch, oba wan dee vestunden, een Business auntofangen, wan dee, ooda waut emma dee wudd interessieren, jo, wan dee daut vestunden, dee wieren fein aun. Jo, actually, daut es noch een Dinkj, daut es wan de Dinja, waut een Kjint fält, wan wie sajen, räakjnen, läsen un veleicht lieren to lieren. Ekj jleew, daut es een sea wichtjet Dinkj, wan du vesteist, die selfst Dinja to lieren. Jo. Aulsoo, dan ekj uk enjeworden. Wiels nu weetst, du weetst nu, dit well ekj doonen. Woo kjrie ekj daut Information toom daut doonen? Jo. Daut es eene sea wichtje Gow. Jo, that's right. Oba jo, daut es eene interessaunte Froag. Woo schekjst du diene Kjinja han, nä? Jo, ekj weet daut nich. Wan mie daut foaken soo, ekj wudd, jo, ieescht mol de Basics lieren, oba dan wudd ekj bät kjikjen, hey, waut interessieet die werkjlich? Jo, daut es, du kaust von kjlien opp seenen, woo Kjinja stoakj sent. Un foaken krakjt daut, wan dee lota doa aun schaufen, dan krakjt daut siene Fein, de mieeschte Tiet. Un wan du kaust veleicht von jinja opp dee aul doa nenbrinjen, mie wundat foaken bloos, woo een Mensch dan soo väl mea beschekjen kaun, de Tiet waut opp de Welt es. Wäajen wie han aula bloos een limited time. Un je ea wie doamet aunfangen, je mea wie doonen, je mea lieew wie, nich? Un je lota wie aunfangen, well, obviously, je weinja kjrie wie jedonen, je weinja woa wie utjelieet. Jo. Un daut denkj. Ekj jleew, dee wia, somewhere dee deed daut mol soo een Experiment. Bät soo, hee wia een sea feina chess player. Un ekj jleew, hee säd, woo wudd daut, ekj wull proowen. Ekj jleew, dee stunt sikj toop met siene Fru. Wie wullen proowen, onse Kjinja en soon Hus opptobrinjen. Dus jetzt es daut nuscht aundasch, bloos Chess. Von kjlien aun sent aulawäajen Chessboards, wie han aulawäajen Bilda von Chess Players, wie han Bieekja von Chess. Un dee Kjinja, dee waussen aula opp, daut wieren aula soo world class chess players. Oh, wow. Dee wieren uk gaunz baste en daut. Ekj weet nich, waut dän sien Nomen es, ooda wua dee Kjinja nu sent, daut es veleicht aul lang trigj. Oba dee haud daut kunt utfinjen. Soo aus dee siene Kjinja haud oppjebrocht, daut es wua dee Kjinja, dee wieren bloos sea goot en jeworden. Soo. Ekj denkj nich bloos aun mien een Frint. Dee schauft lang fa John Deere un dee es volla John Deere, nä? Wan ekj no dän sien Hus go, du, dee es oppjewossen, dän siene Schlopstow. Aules John Deere. Soo. I mean, dee haft, somewhere haft hee dän Endruck jekjräajen, daut, jo, dee nu een gooda Mechanic es. Ekj jleew, daut es nich fa nuscht, wan dee sajen, de ieeschte 7 Joa von dien Läwen woascht du daut programmieet. Ooda daut es waut die lota väle Dinja waut, woo sajchst du daut? Daut es wuarom du lota väle Dinja deist, waut du deist. Ooda wuarom du väle Dinja deist. Jo, even wan hee daut gaunz von vejäten deed. Wan hee werkjlich wudd deep growen, wudd hee aunwoaren, daut wia een Grunt fa. Jo. Oba een Dinkj, daut ekj die mol well froagen, jetzt, daut wie räden nu von goode Oabeit, ooda lieren een Dinkj goot to doonen, nä? Soo väl es nu, wan een Businessman horcht nich, ooda es Menschen, waut aul waut bejant han. Doa räden see soo väl von, du motst goode Oabeit doonen. Ooda wan du een Business hast, du motst Excellence han, nich? Jo. Oba et es, woo es daut, wan du aunfangen deist? Nich, woo, wan mie spieet sikj soo, daut es foaken, woo junge Menschen sikj faustrakjen. Dee hieren bloos, eena mott goode Oabeit doonen. Goodet Customer Service jäwen. Wan du jeist doa nenn, woascht en, oh, ekj vesto daut noch nich. Un dan du jeist rauf, nich? Du hast dien failure point. Nich, du kaust nich daut doonen, waut society von am expecting deed. Jo. Oba du hast mol soont erfoaren? Jo, ekj ha, actually. Met ons Real Estate Business. Aus wie aunfungen, kjeena von ons haud Experience en de Area. Un feine Dinkj wia, wie hopsen doa bloos nenn. Wie äwaläden nich lang. Un ekj jleew, wan wie lang äwalajcht hauden, wua wie daut veleicht never jedonen han, ooda aunjefongen han. Soo foaken, ekj saj nich, daut et emma es, oba foaken, aus et fein, du hopst en een Dinkj nenn, un dan lieescht du. Du jefst een poa Podcasts trigj, jleew ekj, wia daut, jefst een Example von Elon Musk. Met siene Rockets. Alright. Von de Fäla moaken. Jo. Dee moakt je Fäla, hee sajcht, bloos, wie woaren bosich toopstalen, wie launchen dän, woat daut oajch jegonen, wie woaren aundasch doonen bie de näakjste Rocket. Jo. Daut jeit to väl bosich wieda wajch. Mie lat et krakjt soo, aus daut met irjent een Business. Wan du waut aunfangst, proow nich daut perfect to doonen, wan du kaust je aun de Wajch wajch. Proow daut soo fein to doonen aus du kaust, proow dien Service soo fein to han aus du kaust. Jo. Oba een Dinkj, wua du motst opp oppaussen, daut du nich woascht die velieren en de Details. Un ekj weet, soone Menschen, waut soo, en Enjlisch wudd ekj sajen, detail-oriented sent. Daut es waut soo opp kjliene Details aum aula kjikjen doonen. Daut es soo leicht fa soone Menschen, dee kjennen sikj doabie velieren. Oh jo. Un ekj jleew, eena mott emma daut groote Bilt em Kopp han. De Details soo fein aus et jeit, oba doo nich too väl Tiet wasting. Jo. Fa nuscht wajchkjlietren, nich? Toom eenen Dinkj bloos proowen een kjlien bät bäta to doonen, wan daut Dinkj es, probably de mieeschte Menschen woaren nich mea aunwoaren. Waut es, wan du een Hus buen deist? Dan sitst du aule Fäla, nich? Oh, dit es nich gaunz krakjt. Un dise Waunt es nich gaunz jlikj. Jo. Aus du daut Hus foadich, ooda foascht du no aundre Lied, woascht du nich aun. Jo, dee han probably noch krommere Wenj, oba du woascht nich mea aun. Jo, even en, I mean, ekj denkj emma, wan ekj daut some Lied veleicht en Washroom go, ekj saut doa opp dän Toilet, nich? Dan hab ekj soo fein Tiet un aules bekjikjt, nich? Aulsoo daut emma, ah, du hast nich, du een Fäla jemoakt un doa un soo, nich? Oba daut es nich daut, waut mie oajch es, daut es daut bloos, nich? Jo. Daut, jo. Oba I mean, daut krakjt von doa, waut du rätst von dien Business aunfangen. Ekj weet, du kjemst dan, fruachst mie, wurscht du kjennen eene Website oppstalen. Un en mien Mind docht ekj soo, well, ekj hab nu aul een bät Experience, nich? Woo schwoa kaun daut sennen? Jo. Un dan jeef ekj, ekj säd, ekj kaun daut en eenen Moonat, woa ekj dän foadich haben. Un weetst, wan ekj nu trigjkjikj, es doa wieren veleicht Dinja jewast sennen, waut ekj mie haud kunt väl leichta moaken, oba ekj wist daut bloos nich. Un dan opp eemol kjeem dee, ekj weet nich, woo ekj säd, daut es dee Wall, Realization? Dee Realization, un ekj kjeem dee Wall von aule Dinja, waut ekj actually must doonen, nich? Oh jo. Woo schwierich daut wia. Voilà. Wäajens ekj sie soo jewant, daut aule Dinja, waut ekj en mien Läwen doo, daut haft aules met Buen to doonen un met de Henj oabeiden, nich? Jo. Daut kaun bloos soo complicated woaren, oba daut es emma een Wajch derch. Jo. Un hia wia een Dinkj, doa haud ekj soo weinich Erkjantnis von woo väl doa hinja wia, nich? Doa haud ekj mie bloos wiet too väl vesproaken. Un jo, daut, I mean, doa haud ekj mie soo schullich äwa jefeelt, wiels ekj weet, woo wichtich daut es, wan du een Customer hast, daut dee emma saul goot bedeent woaren, ooda daut dee saul sikj soo feelen, daut ekj jlikj met disen Mensch to schaufen. Un daut, met daut to dealen, daut, nu mott ekj daut lieren un dan expect een Product, nä? Jo. Jo, un to goot latst, I mean, daut jlikj wia actually een gaunzet Joa lota, waut dee endlich bat doa foadich wia, woo dee saul. Un dan, oba daut wia uk bloos soon groota learning experience. Never en mien Läwen hab ekj en soon Dinkj nenjehupst, wua ekj soo weinich experience hab enjehaut. Feine Dinkj es, eena hupst soo foaken nenn, onen sien Kopp to brucken. Jo. Lota, wan du trigjkjikjst, sajchst foaken, oh man, ekj wudd daut never jedonen haben, wan ekj jewist haud, woo väl Obstacle. Ekj weet bloos von mien Dad, woo foaken dee sajcht, daut haft dee foaken jesajcht, ekj weet nuscht von, woo ekj mie daut jewoacht hab, waut ekj mie jewoacht hab, aus ekj jinja wia. Soo sajcht dee foaken to mie. Jo. Un ekj jleew, bloos daut es fein. Daut es, wan du weetst, dit Business, waut ekj aunfang, hia well ekj aungonen. Jo. Ekj denkj, du woascht sajen, wan nu, fang bloos mol soo aun. Jo. Un dan woascht du lieren. Perfect kaust du daut never moaken. Jo. Lieren woascht du emma, soo. Jo. Un daut, jo, daut, I mean, daut woat eemol schwoa sennen, oba wan du eemol daut aundre Enj buten best, dan kaust du veleicht trigjkjikjen un doaräwa lachen. Oh jo. Un soo dankboa sennen uk. Jo. Un jo, daut es jetzt soo Dinkj, daut es, ekj jleew, du motst met je, actually, weetst waut, ekj hia, kjanst du Neil Gaiman? Ekj jleew nich. Okay, hee es een Schriewa un dee haft een Commencement Speech, ooda een Speech, waut hee fa graduating students jäwen deed. Dee haft dee bloos met je Rot fa Läwen, nich? Un een Dinkj, waut hee sajcht, von dee, daut wieren Students, waut veleicht wieren en dän Freelance Market nengonen, daut fa aundre Menschen Oabeit doonen. Un dee säd, dee fält dree Dinja. Dee fält, du motst frintlich sennen, du motst goode Oabeit doonen un du motst emma aun Tiet sennen. Oba dee fält nich aule dree. Okay. Wan du goode Oabeit deist un du best emma aun Tiet, dan woat daut Menschen uk von die een bät emma soo Aufschuwen best? Ooda jo. Een bät nich, wan een bät schwoa es, met die foadich to woaren. Oh jo. Aha. Oba wan du goode Oabeit deist, wua du best emma wiet äwa Tiet, soo lang see die jlikjen, dan woaren dee daut vejäwen. Okay. Un dan uk daut dredde waut emma, nich? Oba soo lang du twee von dee hast, dan woascht du okay sennen. Daut es interessaunt. Jo. So, I mean, ekj jleew, daut junge Menschen, dee kjrieen, dee fält bloos met je Jnod, wan et kjemt to de Oabeit, waut dee doonen. Ekj saj, daut es kjeen Wajch, daut du kaust perfect Oabeit doonen, ooda daut, waut du wurscht sajen, daut sea goode Oabeit sennen. Jo. Du motst eemol daut derch, wua du proste Oabeit deist. Jo. Wan du mie wurscht froagen, waut mien Hobby es, eent von de Dinja wudd ekj sajen, wan ekj saj uk noch mol groots aum Aunfank von mien Business Journey, von mien Business Läwen, wan ekj kaun aundre junge Guys doamet auntrakjen un wie lieren toop. Daut jeit mie sea, sea scheen. Un wan ekj kaun seenen, woo see dee wausen doonen, jo. I mean, daut es een sea groota Säajen, waut. Jo. Daut jeit bloos really scheen. Ekj kaun uk sajen von ons Video Guy fa Real Estate. Aus wie aunfungen, ekj weet noch krakjt, woo ekj dän toom ieeschten Mol phone deed. Un jo, hee wia wellich een Video to moaken. Wan ekj bloos trigjkjikj von dan bat nu, woo sea hee sikj vebätat haft. Un hee es noch emma met ons. Jo. Un bloos sajen, ekj sie sea proud. Un mie haft et sea scheen jegonen. So, ekj jleew, daut es 100% wieet. Wan du kaust aundre junge Menschen halpen wausen, Daut es een bät soo een Experience. Jo, no, jo, ekj jleew daut. Daut es even, daut es ons Teacher daut fa, daut es, wie vestonen nu een Dinkj. Okay, nu woa ekj daut nich no eenen aundren loten aunwoaren, daut daut dan opp eemol noch kaun doamet goot doonen, nä? Jo. Oba wan du kaust eenen jungen Mensch aunnämen un dän lieren, waut du weetst, daut es somehow, daut von die dan aul nich mea soo sea aun die selfst denkjen deist. Jo. I mean, ekj saj daut uk een bät, soo dan uk veleicht, ekj hab uk veleicht eenen Frint, hee es uk, I mean, ekj saj daut nich soo doll, nich? Oba hee es väl jinja aus ekj. Un ekj wudd sajen, doa, aulsoo, nankjikjen, daut ekj sie veleicht sien Mentor, ekj kaun aul mea Lebensexperience. Jo. Even though wie sent meist jlikj en technical experience. Jo. Wie doa, aulsoo, doa steit daut wie kjennen de näakjste Generation ea een bät methalpen. Un ekj well een kjlien bät off topic gonen, oba waut noch sea wichtich es, moak sure, du hast emma een Mensch, waut die kaust irjent waut met vetalen. Daut es, wuarom ekj hia han well, es, wan du irjent waut en dien Läwen hast, daut kaun en irjent een Area sennen, daut woat die brinjen en aundre Areas. Soo, toom Biespel, wan du met diene Verhältnisse irjent een Trubbel hast, daut woat die en dien Business soo brinjen. Soo, wan du kaust een Mensch haben, met waut du kaust vetalen äwa de Dinja, wua du best mol kaust utschedden. Un ekj weet, ons Mana es daut foaken soo schwoa. Wie jleewen, daut es jlikj soo maunlich. Wie motten aules bienhoolen un, na, daut es jlikj soo. Daut schauft jlikj. Wie fräten ons bloos selfst opp, wan wie daut doonen. Jo. Un waut wichtich es, wan du kaust een Mensch haben, toom daut vetalen, woo soo die daut foaken kaun wiedabrinjen, waut die noch nich vör äwa jedocht haben. Jo, I mean, daut jleew ekj. I mean, ekj hia soo foaken von successful businessmen, dee sajen, see haben een Mentor jehaut, nä? See haben uk von wäm jehaut, waut an haft jeholpen. Jo. Wua see emma haben met äare Trubbels nu jegonen, jana, dee haft aul 10 Joa mea Experience, dee weet aul krakjt aun waut daut jeit. Un wua wie foaken kjeen Wajch rut seenen, seenen dee een gaunz leichten Wajch rut. Jo. I mean, daut es best schwoa hia aun. Jo. Oba, I mean, daut es fa die, ekj weet nich, daut väl soont jeft. Daut kaun, I mean, daut kaun, veleicht, daut es veleicht nich soo, daut es visible? Jo, daut es nich onbedinjt doljeschräwen, nich, oh, du best mien Mentor, oba ekj, jo, jäwen daut. Oh jo, for sure. Ekj kaun bloos sajen, von mien Läwen, ekj hab een poa soone Menschen, wua ekj saj, daut es werkjlich noch, wua ekj oppkjikj un doa väl von lieren doo. Jo. Un soo, foaken kaun daut uk bloos een online personality sennen. Jo. Daut es soo wichtich, daut du kjikjst, daut dee haft good values. Daut kaust du soo leicht loten noch vefieren derch daut. Jo, soo. Ekj hab mol, wan du west, daut someone sennen, dan froag die emma, woo wudd dee en dee Situation haundlen, wua du nu bennen best. Soo stal die emma väa, du best aul dee, nich? Jo, daut es, woo wudd dee de Dinja doonen? Dan doo du dise Staut. Un automatically woascht du wieda komen, ooda dolla aus dee woaren. Soo, wan du nu irjentwäm hast, waut du soo oppkjikjen deist, met Programming, well wie mol sajen. Jo. Un dan, wan du die emma wurscht ver Uagen stalen, ah, woo wudd dee dise Sach aungonen, ooda woo wudd dee aunfangen, ooda derchmoaken, dan automatically woascht du dolla aus dee. Jo. Soo kaun ekj soo halpen. Woo noch soo aun daut aundre Denkjen aungonen? Woo veleicht een bät, jo? Sure. Bät aunfangen. Okay, soo, ekj hia daut Dinkj, nich? Daut haben wie jesajcht, näm mol, moak mol eene List von aule Dinja derch diene Wäakj, waut du nich jleichst to doonen. Ooda waut die soo fält, dee motst du doonen. Un nu wurscht sajen, städ sajen, ekj mott daut doonen, saj, ekj entscheid daut to doonen, wäajen dit. So, I mean, ekj well mol een Example jäwen, daut mie haft daut een Podcast un Editing, daut kjemt emma soo aun, daut een Sindach Nomeddach, un dan jankat mie daut perhaps nich. Un ekj must äwa denkjen, nich? Daut, mie jankat daut nich, oba wan ekj saj, ekj entscheid dit to doonen, wuarom? Okay, dan fuaz denkj ekj, oh, wäajens daut Schrift Orlando frajcht, woo es de Podcast? Oba jo, wan wie een bät deepa gonen, nich? Okay, well, jo, ekj meen, ekj hab vesproaken, wie haben ons berät met onse Toohorcha, jieda Monat kjemt een Podcast rut. Oba noch deepa, ekj weet nich, daut, I mean, daut es een, waut et haft met to doonen, es, wan ekj daut ieescht jedonen hab, freit mie, daut ekj daut jedonen hab. Dopamine Hit, sozusagen. Jo, een bät een Dopamine Hit. Jo. Un ekj well nich soo sennen aus diene Oabeit aufdriewen, daut, nich? Jo. Kaun uk sennen, daut du mea Selfstvetruen hast, wan du et foadich hast. Jo. Instead of wan du et emma aufschuwen deist. Actually, daut es noch een Dinkj, jo. Wäajens dan feel ekj mie soo, ekj doo miene Oabeit emma, nich? Wan ekj daut emma jieda Sindach kunn aufdrieewen, dan wudd ekj veleicht mienen Sindach bäta feelen, oba dan wudd ekj lota soo denkjen, ah, daut hab ekj wada aufjeschowen, nich? Jo. Un dan, wan du en schwoare Situation ankjemst, wan du daut emma jedonen hast, bat nu too, ieescht, jleew ekj, jeft die daut ieescht een Jefeel von, ekj kaun hia uk derchkomen, nich? Daut es, jo, ekj sie Disziplin jenuach, om daut ekj daut kaun doonen. Jo. Ey, mie jeit krakjt soo met de Reels moaken fa Instagram. Foaken schuw ekj daut uk auf. Dan mott ekj mie noch forcen, hey, nu deist du daut ieescht mol. Un wan ekj foadich sie, dan jeit mie krakjt soo, dan jeit mie soo scheen. Jo. Dan denkj ekj mie soo, Bro, daut hab ekj jekunt, nich? Jo. Nu sie ekj foadich. Waut wurscht du denkjen han derch diene Wäakj? Ekj wudd sajen, organizing, oppriemen. Daut, ekj wudd sajen, daut es daut jratste Dinkj, ooda daut Dinkj, waut mie gaunz schlajcht jeit. Oppriemen. Bloos overall, organizing un oppriemen. Jo. Daut kaun Paperwork sennen, daut kaun miene Stow sennen, daut kaun waut emma sennen, nich? Jo. Ieescht waut, daut es mie nuscht enjebuaren. Soo, foaken jeit mie daut soo, ekj wudd mol jlikjen, 90 Prozent von aul miene Sachen bloos mol opp een Yard Sale nopp un dan fuat met dee un dan hab ekj dee nich mea romlijen. Dan hab ekj bloos de Essentials, waut ekj bruck, un dan kaun ekj dee nich mea veprellen. Jo. Oba dan sajchst, du entscheidst daut to doonen, wäajens. Ekj feel mie bäta no däm, ekj hab een kloaren Kopp, probably. Even bie de Oabeit, jleew daut ooda nich, oba wan diene Stow veprellt es, un du woakst doa opp un jeist doa rut, dien Kopp es nich soo kloa aus wan dee schmock oppjerieemt es, wan du bie de Oabeit best. Jo. Daut wudd daut jratste Dinkj sennen, soo. Jo. Jo. No, moakt mie Senn. Un dan mott foaken sennen, un daut woa ekj toostonen, es aum Sindach een Podcast Recording. Foaken deit mie een kjlien bät schwoa, daut noch aum Sowes to doonen. Jo. Ieescht soo, du best met meed. Jo. Daut es vondoag, bie mie noch meed, wie haben een langet Program, wie soone Dinja aus daut. Aus een kjlien bät utjesäajen, nich? Jo. Oba ieescht soo, wan eena sikj entscheidt daut to doonen, wan du lota trigjkjikjen deist, best soo dankboa, du hast et jedonen. Instead von, du best, du woascht wusch han loten foaren met diene Emotions. Jo. Jo, I mean, ekj weet, wie haben daut aul foaken jesajcht, oba et es dän, wudd sennen, daut dän Routine to haben, daut doo wie bloos eemol de Wäakj, ooda es, wan daut wäajens schauft, nä? Jo. Daut, daut, wie doonen daut bloos emma wada, emma wada. Daut somehow, jiedet Mol kaun eena dän Resistance eemol äwadriewen. Jo. Wäajens wan eena daut bloos emma well wachten, bat daut es voll sikj soo, nu well ekj daut doonen. Daut wudd bloos meist nich jäwen. Jo. Jo, daut es soo. Un hia es een Dinkj, waut ekj utjefungen hab. Wan Menschen sajen, daut, waut die scheen jeit, doa sent soo groot Prozent von Dinja en daut Dinkj, waut die scheen jeit, waut die nich woaren scheen gonen. Jo, oh jo. Foaken jleeft eena, ah, wan ekj dit kunn doonen, mien Läwen, daut wudd bloos Malkj un Honnich sennen. Jo. Daut es nich soo. Doa sent, jieda Dach sent doa Dinja, waut schlajcht gonen. Oh jo. Overall, daut Dinkj jeit die scheen to doonen, oba doa sent Dinja, waut die soo schlajcht gonen, du wurscht jlikjen dee gaunz auftoschiewen, nich? Oh jo. Dee motst du doonen, dee sent emma bie. Jo. I mean, daut wudd veleicht uk goot kjennen sennen, daut wan du daut denkjst, daut es, waut die nich scheen jeit, dan sent diene, waut diene Doag, waut daut scheen jeit, sent nich gaunz soo huach, un diene Doag, waut daut schlajcht gonen, sent veleicht nich gaunz soo schlajcht. Veleicht nich. Veleicht moakt daut nich Senn. Oba ekj weet, daut, bie mie daut veleicht jegonen es, es, wan ekj denkj, daut waut mie actually scheen jeit, es nu daut ekj daut full time. Doa sent Doag, wua mie jeit daut bloos soo scheen. Jo. Un doa sent Doag, wua mie bloos fuck mien Hoat rieten. Jo. Jo, oh man, daut es eejentlich soo aunjeworden. I mean, du kaust denkjen, daut Dinkj doonen, waut die scheen jeit, oba moak die reed, daut woat daut noch sea, sea stucken. Jo. Waut ekj, nu felt mie goot bie. Hast du mol soone Oabeit jedonen, waut die schlajcht jeit, oba du deist dee ieescht soo, jeit die dee een kjlien bät scheen? Wan somehow kaust du dien Brain offswitchen un dee sajcht die nich mea, daut jeit mie schlajcht. Ieescht woo kjikjst du bloos noch, ekj well foadich moaken. Un je lenja du daut deist un je wieda du best, je scheena jeit die daut. Ekj weet nich, daut krakjt daut es. Waut es Unjabuat nanen, jo, daut es Soffit. Okay. Soo ekj daut toom Aunfank must doonen, daut jinkj mie soo de Wotsch. Ekj kunn daut nich oplinen, ekj kunn daut de meist nich aunschriewen. Oh man, daut wia fa mie de gaunz schlajchtste Oabeit. Un about 5 Joa lota, ekj weet nich, woo daut es bie die jekomen, es daut eent von miene favorite jobs. So relaxing. Daut es soo leicht, nich? Ekj weet nich, waut dee gechanged haft, oba daut haft bloos siene Tiet jedieet. Best veleicht bäta doaraun jeworden? Ekj jleew, ekj sie bäta doaraun jeworden, jo. Jo, probably. Oba daut es waut mie haustich biefelt. Ekj weet nich, waut wurscht du een Example haben? Jo, ekj wudd sajen, contratos moaken. Von ons real estate business. Aus ekj aum Aunfank deed, ho, pfui. Daut jinkj best grulich schlajcht. Oh, daut jleew ekj, daut hieet sikj mie nu aun. Nich scheen goot. Jo. Oba je lenja ekj daut deed, je scheena jinkj mie daut. Un nu mott ekj sajen, mie jeit daut grulich soo scheen. Ekj bliew foaken doano opp un moak de Contracts dan doano. Werkjlich? Soo scheen jeit mie daut. Un daut, ekj jleew, daut krakjt es met dien Soffit. Je lenja ekj daut deed, je bäta wort ekj. Jo. Un ekj weet uk, woo wichtich de Contracts sent fa ons Business. Un nu jeit mie daut scheen. Wow. Soo, jo, daut. Un du wurscht uk bloos sajen, daut wia bloos wäajen du wieescht bäta jeworden, ooda wia daut noch fast, daut du must dien noch Mindset shiften, jo? Ekj wudd sajen beides. Oba ekj jleew, daut jratste wudd Mindset sennen. Jo. Huh, interesting. Du motst, foaken es et soo, wie wellen de Dinja doonen, waut ons scheen gonen. Wie wellen kjeen Resistance spieren doaraun. Un wie wellen bloos gaunz jlikj derch daut Läwen foaren. Oba ekj jleew, foaken, wan du kaust dien Mindset een kjlien bät aunstalen, daut du sajchst, wuarom doo ekj de Dinja, waut mie schlajcht gonen, soo for example, Contracts moaken ooda met dien Soffit schaufen. Daut es, wuarom doo ekj de Dinja? Wan du doa actually een Wuarom fa hast, foaken es daut aul Grunt jenuach, om daut die de Dinja woaren scheena gonen. Jo. Ekj weet nich, woo sajcht Jordan Peterson? Dee sajcht something soo aus, du woascht eemol motten suffern derch dien Läwen, oba fang something, wua de Ziel es jrata aus daut suffern. Ooda daut du hast een reason doafäa to suffern. Ekj weet nich. Dee kaun daut sea väl bäta utdrekjen. Oba een bät doonen, aus daut du, wan du ieescht een Goal hast, ooda du hast een Dinkj, wua du han west. Right. Dan es daut Suffern opp eemol nich gaunz soo bad. Aulsoo, daut es, daut krakjt soo wee, oba et es von daut, wua du han west, noch mea wieet es. Wudd een Example veleicht kjennen sennen, toom Gym foaren? Jo. Toom Biespel, wan du kjeene Muscles wurscht kjrieen von schwoare Jewicht opphäwen, dan wurscht du uk nich doonen, wiels dan deist du bloos suffern, soo aus du sajchst. Oba nu, ekj foa toom Gym, ekj ha mie dee krakjt soo wee, aus wan ekj kjeene Muscle wudd kjrieen, bloos nu woa ekj, ekj bu mienen Kjarpa opp, ekj bu miene Jesuntheit opp, dan daut Ziel es mie wichtja aus dän Pain ooda de Wee, waut ekj nu jrod spieren doo. Soo daut moakt daut gaunz wieet, daut eemol derchtoläwen, nich? Jo. Ekj jleew, wie met daut, een Deel Dinja wudden soo staut gonen. Un ekj jleew, foaken dee Menschen, waut Dinja doonen, waut kjeen aundra well doonen, dee komen noch wiet em Läwen. Jo. Un ekj meen nich, du motst jieda Dach bloos die, woo saj ekj daut, die aufquälen. Oba foaken wellich sennen, eemol derch eene Sach to gonen, wua kjeena derch well, ieescht, jleew ekj, moakt die daut väl stoakja. Jo. Daut brinjt die soo väl wieda em Läwen. Oh jo. Jo, I mean, daut es, du, wua de Wajch leicht es, du sent meist aule Menschen. Du soo wieda to komen es väl schwanda. De Competition es väl stoakja. Jo. Jo, daut es soo. Even wan du soo denkjst, een Business aunfangen. Je leichta daut es, je mea Menschen doonen daut. Je schwanda daut es, je weinja. Jo. Ha. Daut kaun uk trigj no Herd Mentality, nich? Jo. Ekj mott von mie selfst sajen, foaken laj ekj mien Ruhekjessen unja, wan ekj saj daut, woo wudd ekj daut sajen? Ekj wudd mie bloos vejlikjen met aundre Menschen. Ah, I'm pretty good, ekj hab haulf Hus, ekj hab haulf Foatich. Jo. De aundre haft uk soo daut. Na, ekj woa tofräd sennen. Jo. To waut well ekj noch een kjlien bät aula schaufen, nich? Ieescht, wan du kaust eemol rutkjlikjen, du hast een jratret Wuarom ekj well wieda komen. Die moakt daut nich väl ut, waut de Näakjsta deit. Ekj jleew, daut es een sea wichtjet Dinkj, om daut du actually wieda kjemst. Jo. Wua du, jo, nich ieescht du, somewhere wua de aundre nich doonen. Jo, wie foaken foaren bloos eene Gleis ut. Un du bliewen bie. Un wie sent veleicht ons nu bie daut soo, fa dän schauft daut, ekj woa krakjt soo doonen. Foaken woa wie ons veleicht een nieet Dinkj uttoproowen, nich? Wan kjeena haft daut jeprooft, kjeena weet, daut et schauft, wuarom wudd ekj sellen? Wuarom wudd ekj nich bloos sellen, Karen ackren? Jo. Daut es jieda nu bie daut. Jo. Or schachren om Highway. Or schachren om Highway, jo. Jo, no, jo, ekj kaun, jo. Oba jo, ekj weet, waut du meenst. Wie wellen kjeen attackieren hia, jo, nich? No, oba jo, wie wellen joke, oba. Oba eemol bie eena kjemt bie mie selfst sennen, foaken daut es de väl leichtra Wajch. Jo, wan jana fänd met daut, wuarom wudd ekj nich bloos selfst hia doonen? Instead of, ekj finj waut gaunz Nieet ut, waut noch kjeena utjefungen haft, un ekj hab kjeene Garantie, daut daut woat schaufen. Oba wan et woat schaufen, dan kaun ekj soo fein met daut. Oba wan et nich woat, dan woa ekj mie soo vebrennen. Soo, ekj well mie leewa ut, ekj woa daut doonen, waut de Näakjsta deit, bloos om daut ekj secha sie. Jo. Jo, moakt mie aun denkjen, waut ekj wudd sellen doonen. Daut, waut sent de Problems waut doa fälen to leesen, ooda groote Dinja waut doa fälen to doonen, waut ekj veleicht nich doo, wäajens, ah, daut es mie meist too schwierich, ekj well bloos leewa aun de leichte Gleis bliewen. Jo. Woo es daut, du hast noch een, ekj jleew, een Jewens bie, ooda een, daut es, wan du die onjemaklich moakst, met waut du deist. Jo. Daut es ieescht mol von de Sechaheit fuat, du proowst niee Dinja. Ieescht soo, wan du lota trigjkjikjst, daut haft die väl scheena jegonen, aus wan du wurscht bloos en de Sechaheit jebläwen sennen, nich? Daut es waut, wan wie aus Kjinja never, aus kjliene Kjinja never hauden jelieet gonen, wiels wie hauden Angst, wie wudden dolfaulen. Wie wudden nu aus Groote, dan haben wie aule romkrupen. Jo. Bloos wäajen wie de Angst hauden, wie wudden dolfaulen. Jo. Ooda waut woat de aundra denkjen von mie, ooda waut dee mie lachen. Jo. Daut es veleicht een soo kjlienet Biespel, oba ekj jleew, daut es foaken krakjt soo en, oh jo, bie ons Groote. Jo. Woo wie denkjen. Jo. No, I mean, jo. Ekj bruck daut nich too lang mea, oba jo, daut es, un ekj woa daut aun soo väl mol, daut es, wuarom saj ekj, jo, ekj hab nu soo een Ziel, wua ekj han well, nu sie ekj waut doa. Un denkj soo, ah, see, okay, nu well ekj bloos hia bliewen. Jo. Daut es, dan woa ekj mie uk ech mol noch wieda dän näakjsten Stap to moaken. Daut es, I mean, ekj well, weetst, daut es waut mie biefelt. Daut es, woo wudd ekj sajen, juggling. Met dree Balls en de Loft hoolen. Aus ekj doa aunfunk to lieren, nich? Wia sea, sea schwoa, je lang bat ekj daut kunn, okay, nu kunn ekj daut endlich. Ah jo, daut jeit scheen. Un doa ekj soo, ah, ekj saul met vea Stekj. Okay. Proow, ah, man, daut es soo schwoa. Soo frustrating, nä? Ah, bloos bie dree bliewen, daut es aul goot jenuach, nä? Jo. Un dan, oba, wan ekj daut eemol kunn, bat doa kjrieen, okay, nu woa ekj met vea. Dee meisten Joa bat ekj daut endlich kunn. Un dan docht ekj soo, man, ekj well nu proowen met fief. Ah, no, dan mott ekj doch wieda doa, nich? Daut es doch, ekj jleew, daut es een bät woo daut Läwen schauft. Jo. Emma wieda. Du motst emma wieda daut derchmoaken. Jo. Ekj jleew, daut es actually een sea feinet Dinkj, ver du waut aunfangen deist, daut du woascht die actually reminding, ekj well emma en dis Prozess bliewen. Jo. Un ekj well wieda komen. Jo. Jo, daut es een feinet Example. Un een Theory waut ekj hab es, wan du bat wua du jekomen best, es toom Biespel du, nu kaust du met dree Balls juggling, dan doo daut celebrating, doo daut fieren, waut du jekunt hast. Oba fuaz no däm, doo de Bar wada een kjlien bät hecha moaken. Toom, okay, nu hab ekj mie jefreit äwa dit, oba nu well ekj daut näakjste proowen. Jo. Nu well ekj met vea proowen, nich? Jo. Instead of hia bloos maklich to bliewen, wua ekj nu sie. Jo. Un mie lat foaken soo, Menschen haben soo väl Potential, waut dee nich brucken doonen. Jo. Bloos wäajen dee sent doa maklich, wua see nu jrod sent. Instead of mol een kjlien bät aundasch aun de Sachen auntokjikjen un sikj well een kjlien bät wieda utlieren. Jo. Jo, un soo, jo, un es daut uk bloos wäajen, wie haben veleicht nich de Unjastettunk von aundre Menschen. Daut es kjeena waut ons unjastetten en waut wie wellen. Un daut es wuarom wie daut nich doonen. Jo. Daut moakt daut foaken soo schwoa. Jo. Soo, dan motst du, du best foaken dien eensja Cheerleader. Du best de eensja waut die noch unjastetten deit. Ooda foaken best du daut nich mol doa. Daut du selfst noch doa aun. Jo. Oba jo, I mean, ekj jleew, jo, actually, ekj jleew, daut es wichtich, daut du die selfst noch kaust Moot toospräakjen. Daut von doa nich, dan woat daut sea schwoa wieda komen. Wan daut opp brukt, dan jeist du daut zemorjes em Spieejel aunchecken un dan, jo, sprakjst du met Moot too un dan jeist du em Dach, nä? I mean, ekj jleew nich, daut ekj daut ever jeprooft hab, oba ekj hab jehieet von Menschen waut daut doonen. Okay, ekj hab jeprooft. Schauft? Jo. Ekj sull foaken jo proowen, jleew ekj. Jo. Oba jo, daut es, wan du die mol selfst en de Uagen aunchecken deist, daut es foaken een bät interessaunt, nich? Woo du denkjen deist. Irjentwoo, dit brinjt die krakjt em Moment aun. Dit sie ekj, waut mie selfst aunchecken deit. Daut es, wäa sie ekj? Waut haft mie daut hia jebrocht? Jo. Ooda wäa sie ekj werkjlich? Daut, irjentwoo, daut felt sikj funny. Daut es, du kjemst mol krakjt em Moment aun. Du fangst mol aun äwa soone Dinja to denkjen, wua du never äwa jedocht hast. Ekj jleew, foaken daut halpt. Jo. Jo, ekj jleew, daut es waut wie fa Rot haben. Fa vondoag. Fa vondoag, jo. Jo. Dan räd wie näakjstet Mol. Jo, dankscheen fa horchen.